Hello everyone, welcome back to my channel. Tuni khoa ikihoupi kit diu hi masanga kapa toh kana kihouna mun mama chu hin Houlenphai haosapu, Pu Lalkholun Haokip ahin. Tu chunga hi kihouna di chu mi tampi tah lungbuina ho chu kan suhlhep hon ding ahin ana ngai uvin lang. Amasapen hi pa, nang toh kihou thei kaum kit ta jin kakipah e. Kakipah e. Idamsel u Pathen thangvah in um hen lang na. Imadang hipon hi pa tu chunga hi na. Chilanga hospital lentah khat inei diu chungchang hi hin na. Ahethem lou hon, amasa tobang in smart city tobang a chu igam u hi min ilahpeh got u ahi ti angaito loi aumin na. Chuteng le agam jong hi ipi bola khuti lai lai apeh got ham, 60 acre, 600 acres dan in ajaovin na, adih adih lou vang chu kahepon. Hiche eiho dinga min agel khel ho hi ipi ham, nangma in na, ipi jeh a gam le lei hi khantouna dinga napeh ham, development dei jeh a napeh ham ti ho hi chomcha nin houlimpi le chun kati e. Okay. Koi nai ta na, namu ko. Kipah in. Hiche tuchung International Cancer Hospital kiti hi government in Houlenphai seh seh ngailutna ahin bol ahipon. Eiho Tengnoupal District pumpi, chuteng le mipi jouse ngailutna jal a chu government in hitobang lunggel hi ahin nei phat na chu, amun hi ahin vet u le, ahin gel u le, Houlenphai hin le amun hi, amun a jang hung kisuh inte ti chu government lungthim hung hi ding dan ahin. Adih tah chu ken jong hiche government plan um chu kihelou ahin. Kakipana khat tah chu ipi ham tile, Tengnoupal a Member of Legislative Assembly a, athah le alhen doh u, Pu Letpao. Ama a kona chu hiche government plan um e ti hi hung kihedoh thei ahin. Tilai khang lai hile, phat achesa khang lai chu hile, kihe jong kihelou mai thei. Ajeh chu aman jong a district sung, chuteng le agam sung mipi ho jouse hi angailut jal a, alangkhat in media ho, media chu kataimo nahipon. Media chu idei dei seina thei nai. Media chu mi jouse dinga thuseina thei ahi. Ahinla, athuchang chun apoh ahi. Hitobang thil ho hi ihetchet nom uva, ilungthim a imoh seisei sang uvin, u le nao. Koima jong kathemmosah nompoi. Ajeh chu nalunggel khat, kalunggel khat hi media kamoh sei jeng le, asei bai lheh jengin. Ahinla, media thu hung kisei phat le hin, thu hi aphatna lang hilouvin na. Ipi seisetna lang ahilou le aphamo lang chu ahung tam jin. Ajeh chu mihem lungthim jouse kibang lou ahi jeh chun. Khatna. Anina, akisei thuchang hi, akivet na hile, Haosa ho themmona, chuteng le MLA ho themmona, chuteng le Manipur government CM pa themmona ho tobang ngen isei uvin. Aphai chuti ahile, government chu pumdoi dou jou diu, dou dal taute tiu la chun. Media ho a, media a eiman ichangai lunggel isei sangin platform khat a sei utin. Khatna. Tuna panin Kuki chaten government facility kiti popo ilah lou hel diu ahi ti khat chu. Alhangpi ho ma kati. se CSO tamtah inei uvin na. Gasei bailam tah a chu Kuki Inpi ti taute, am khat a chun. Ahilou le KSO tiute. Lhangpi pumpi kitohna khat in, hiche platform ho khat min in, hiche ban bol taute tiu le chun thil chu mi chu. Eima private lunggel a imut mo man, i thahna po, imut mo man a ikigel a, hiche kisei le, kitun te tiu a po po hi media mo susu vang hi. Imit mo nau. Ima kahipoi ti hetna khat in kalan. Hiche phamo kasan na. Akoi pen chu kasei poi. Personal a koi jong kagot nai pon. Athuche dan chu kati. Ahile Manipur a kicheng a Manipur government idem gun kei ahile chun, government umlouna gam a hoilai gam a chu chen diu tam khat na. Chuteng le mihem a kipeng a, sangkhol ni chen ponsil kingaicha a, neh le chah kingaicha gun kei a. Ani si in khua jong. Chuteng le in khua jong. Achuti ahile chun, ni chen ponsil imuna, neh le chah imuna, education imuna, ima jouse imuna chu i government ahin. I government chu idem gun kei ahile chun, hoilai government a chu ichen diu ham? Chu chu ngaito khat in gel u tin. Chuteng le MLA khat, MP khat ilhendoh uva, akilhengdoh pa, akilhengdoh nu chun, nam ngailutna le mipi ngailutna jal a, hiche bol lang phante ti khat, thil khat ahin patdoh le, iseiset jing kei uva ahile chun, ahibol a chu MLA ilhen u ham kati. Amnan chu. Akoi chom kaseina ahipon na. Teng le abana, haosa ho hi idem jing uva ahile chun, aphai, demna thei chu, kidem kiti hi ken vang, ipi ham, kitilkhouna kalah ahi. Ahin, kidem behseh tiu hi, bol le ven, eiho le eiho, kisuhminset nau jong hin tin. Kigeldohna ding toh, khantouna ding a limit um hi chu na. Aval a hung kisei ji ho. Aval a hung kisei phat le hin, thil hi, aseipa joh hi, mipin anuisat dinga kamu ahi. Khuti, khuti. Chu chu ahi. Ajeh chu eihote chu la hausat lou a chu la kho kinei thei lou ahi. Haosa chu kei tabang haosa mi mo tahtah chu kitam nante. Na. Ahile la haosa bei hi la chu, haosa mi mo pen jong chu, kho ana sem lou ahile, eimite chu, kho a chengte hi jong chun, chenna ding neilou diu ahin. Ikiseiset, ikisei pongpong sang uvin. Tuchung thu jeng jong chu, ahenom tah ama le, hung jeng hen lang. Kihou hen lang, chaphan kidon khom hen lang. Hepa hiche chu, hitin sei le chun phabou inte, ti ham khat na. Heu hitin sei le chun phabou inte, ti khat chu, kihoutona ding lang joh mano le ven. Ajeh chu haosa jong chu achingsa peng koima umlou ding na. Ahesa koima haosa sa peng umpon. Natoh hin in hel bou hin. Haosa jong asei khel um intin, agel khel um intin, mihem ahi jeh chun. Kei keu kakiti poi, haosa jouse kaseina ahi. Chuteng le haosapu thusei chang khat chu, mihem in a face to face a kimaito a iseito le chun thil hoi ahi ding. Gal a thuchang a khutin khatin ikiti phat le hin, mipi tamjo hi aching jo kit ahin na, mipi angol pon. Hijeh chun asimdoh ho chun avet phat le, hichepa hin hiche hi ahasei kei hi, haosan kipansah patep le itin tam ti khat chu. Mipin jong agel tou ding ahi. Hijeh chun haosa jong hi oimo behseh pou tin. Ti chu kei haosa kahi jeh a kasei poi. Ahinla, tukal a pan haosa hon gam jo hihen, development jong akhosunga polut da hen ti chu, phatah cha seinom ama hile, injo kasei bangin, platform khat a, meeting khat a, lhangpi meeting khat a, ahilou le, ipi ham organization khat bol intin. mipi thajona, haosa jouse thajona ding khat chun, thulu khat, thuchaina khat abol thei a le, chong chu pha mama ahin na. Chu chu hilouva, tukal imaron nana khat in ilungthim a, eima dreaming khat, ilunggel khat, duthusam khat chu, ilungthim a igel khat chu, media mo phongdoh doh jong hi, aphongdoh pa, aphongdoh nu jong hi, kinunggel henlang le, kisih inte kati. Ajeh chu ache theilou beh ding thil hi isei a, ei dinga jong kanlou, aja ho dinga jong chu kanlou ahin na. Mo penpen tabang khat in akilan. Hijeh chun tuchung thu khat hi, henge langkhat a chu haosapu chun, koi haosa jongle, akhosung, avengsung, agamsung phatchomna dinga, development khat dinga chu, gambeh acre 1, acre 2, acre 3, a project in angaichat jat chu apeh jongle chu chu gamjoh ahiloule, ipi ham, gampai mangan kagel pon. Ajeh chu development hung lutna ding ahi jeh chun na. Ahile government jong chu agam ipeh lou ahile chun, hospital chu ipe nom kei u jongle, ahiloule ipi ham khat chu ipe nom kei u jongle, amun ajang chu akipeh lou ahile chun, hithei lou khat ahi chu kit chu. Hijeh chu government jong asem ding, eiho jong pehdoh ding ahi. Give and take angai. Khantouna ideicha uvin, khantouna hung lutna dinga chu, eiho man jong contribute bol ngai. Chuteng le government in jong ahin polut ngai. Amun ajang umlou a chu thil khat chu um theilou ahi. Hiti jeh chun haosa ho hin khosung development ahin polut phat ule, mipi ho joh ikipa diu ham ti ahin. Haosapu hin ipi abol tam, agam leiset ajoh tai tilang, ahiloule ipi ham mi apedoh tilang chu igel uva ahile chun, achuti ahile, a Kuki government le nei po lai uvin kati. A Kuki ten la hospital isem thei po lai uvin. A Kuki ten la imacha ibol thei po lai uvin. Ahile, inja kasei banga chu, a government umna lou gam chu hoilai ham ichan diu chu. Mizoram tabang beh in Kuki land khat um hen. Chu idei dei bol leu hen na. Mizoram ham, Chin Hills ham ho. Ahilou ipi ham khat chu, ahile chun, a government chu ikihi jeng le chun pha. Tun Manipur a chu dihtah sei chun, kun, ihesoh kei uva hin na. Seisetna seiphatna ahipon. Manipur a chu gasei dia chu, major tribe chu Kuki, Meitei, Naga hi jeng u chu. Hiche chu eiho state ahi a. Hiche a chu chan le bou min government in kibang cheh a hop le, hiche lah a chu eiho ichan khah u le chun, kipa um jeng hilou kati chu. Chuteng le, hiche a chu CM pa gadamna ding hung kamsah lou. Concern MLA pa damna ding hung kamsah lou. Ahaosa koi pen hijongle, a project umna, a program umna ho jong chu, kipa thu isei joh ding ham kiti ana. Kuki gam joh doh pa, Kuki gam, ha. A Kuki ten gam kinei lou la. Haosapu gam bou chu. Haosapu gam chu government, Manipur government noi a um nalai chu. Achutile, a government chun haosapu khat koma chu school khat asempeh inge. Ahilou hospital khat nasahpeh inge. Ahilou le, lamlen nalaipeh inge ata. Achu leiset chu a Kuki te ihinauva chu, a leiset chu tongkhai uvin lang development neipeh uvin kiti le iti tan tam. Amdan chu kati. A lei chennau leiset jeng jong chu, haosapu gam jong chu, Manipur state government gam hi nalai chu. Ati tang kisei le. Ha. A government chu Manipur nalai chu. Hichu a them them boi ana. Gihsa tah a sei dinga jong kagel lou pi ken. Akichi sel tho. Mo a. Numei chapang boina bep seuva lunggel sangtah kanei ti ho loi in. WhatsApp ho a, news a, media a asei phat le, khosung nupi nunao chapang lunggim ji thu boi ana. Hiche ho lunggim na ding angai poi kati chu ken vang. Chuteng le, tua news a kisoh pa hi, Acre 600 ati bam na. Acre 600 jong hi kisei lou lai. O, chi hi na dei am haosapu? Kei jong ka dei e. Chuteng le agam mi, agam sung dinga jong thilpha ahi na. Ti chu kihouna ahi. Hia cham hon jong amun chu ahung vet uva, government in. Apha nai, apha poi ti chu amaho khan aum le tai. Chuteng le chi hi bol din aphai ti chu government decision alha le chun. Achuti le amun lam hijat, feet hijat, acre hijat ti kha jong chu um din ahi. Ahivang tuchan gei vang kisei pou lai e. Na, hichu chu ahin. Duthusam a thu ho hi. Phat tah a eima imut mo manam ahilou le, ipi ham khat. Koi ham pa khat chu idem nom jeh a chu, chuchu base bol a, thu gamtin sei jong hi, eima mitmona kalai bou. Thu hi, Kukite gam, Kukite gam itiu jong hi, adih tah chu Kukite gam hi, haosa gam hi, Kukite gam bou hin. Assam a um hen lang, Nagaland hen lang, Manipur jong le kati. Ban le pa, haosa adem dem ho hi, haosa ho chakhat ana um hile, Kuki gam iti na diu lai um pou tana. Haosa ho hin, gam na bol u le. A Kuki ten chen na ding lou ding. Na. Ahile langkhat a chu, henge. Ipu ipa te ho gal hal lai a, helai mun a gal ana sat na ve, ti, chu i history u ahin na. Ahi chu jeng chun haosa pansa hiu chu. Atheng theng a chu, ipu ipa te ho jong chun, ama haosatna gam, ama hi a chu, haosatna na po u le. Hiche va chu, ana kithuto uva, i gamsung uva hi, hiche hi, i dou dal diu ve ta, adou u ahi na. Hichu, kilungkhatna, kisei ngaina, chuteng le kithajena hi a. Tua i bol pau hi, tua Kuki gam, Kuki gam iti pau hi, a Kuki gam tundoh hi talou va, haosa hon akham kham a abol doh u, bal lei te cha cha, neo cha cha, gam le go asem ho hi, sumang ni dinga joh asei u ta chu. A pronunciation chu kati, athuchang leng pa chu. Hichu hin. Hia chu u le nao koi koi hijongle, Kukite i kingailut uva, Kuki gam i ngailut uva le, amasatah in, platform a kithulhuhna khat nei ute. Tukal vang haosa hon, CM pansa hen lang, MLA pansa hen lang, MDC pansa jongle, government property ma mo i khosung uva, polut lou diu ti khat khu, thutanna khat vang chu um le chun na. Chuchu. Jui thei. Jui thei khat ahi. Ta, chuchu i tim thei ding na. Hia chu. Ken tu chung thusoh ho hi. Ima jong kagel lou hi. Mo a, nahung jia, director pu nahung a, he pu, he pa so hi, iti nagel am nati le, kalunggel themkhat bou kasei, hiche hi donbut kham jong kagel poi, theng theng a kasei hi. Ajeh chu, i government in i khosah lou le bon, kipeng peng hi chu. Min i government in i khosah a, i MLA pan i khosah a, i Chief Minister pan i khosah le. Ahi chu chu, Haolenphai a mana, Haolenphai lal huluna ding sese lou chu. A surrounding jouse na, akol aphai kiti lou. Chuteng le, state chom dang dang a kona jong. Adammo veisen, hiche hospital chu anjot ding, damtheina chu anjot ding thu ahi a. Mi jouse dinga bou chu. Eiho a ding sese jong ahilou na. Hiche chun thilpha hi aumna dinga chun. Support soh kei ute kati nom e ken vang. Kakipah e. Kipa um lheh in, Haolenphai haosapu a pat in, kichehsel in abul a pat tuchan geiya dinmun aseitan. Ken kasei be ding jong um tapon, ahivanga kahin request nom chu ama deisah chu hile, lunggel inei a, ahiloule hiti khuti hen tia ipate toh ikihou nom a le, social media lah a mo penpen sangin, ama toh gakimuto hitin na. Alunggel ipi ham, ahiloule nangho lunggel ipi ham. seikhom utin, toukhom utin, chapan cha donkhom u hijongleng, nahung thei u ahi ti chu ahin na. Lungset tah in social media lah, WhatsApp lah a vang, eima, nangma lunggel ho chu mo thei tha thang uvin lang, nunao chapang, mipi ho, suling lau tahih uvin ti hi ama request, a last pen chu hin. Kakipah val e pa. Akicheh sel tan, nilhah le nalha doh ong katin na. Alungthim nohphah ho jouse din, akilhep lhah na dingin na. Adih tah chu, kei vang chu. Ima kagel lou. Ima kagel lou kati chu kilesahna kasei hi na. Thil hi abol ding pan bou, abol le. A government chu abol ding pa chu la na. Abol ding pan chu lai mun a pai. Chuteng le abol ding pa hin, a government chun houlim phai sese ngailutna abol lou chu. Avetna surrounding ipi ham na. Mipi dinga phatchomna mun chu selection abol le kati. Hia chu abol ding ho jong hi suhnoh pha angai poi kati chu. Ajeh chu ahoulim phai ding hi sese lou chu. Bon chu kei diu na. Hia chu min thilpha abol got lai tah le hin. Thilse khat na suh lungling lau ti jong hi. Ipi ham vangset um tah khat na kagel na. Hia chun akoi koi la sopi u le nao koi jong la na. Media eima personal lunggel vang hi mo soso da le hen. Eiho din jong prestige jo hin tin na. Isei nom tah tah, Kuki te dinga, jat le nam dinga pha tah tah chu idea khat inei le vang chun. Jachat lou hel in, Kuki in ipi ham khat na. Ahilou le case ham khat na. Mun khat na, phatechan. La thei dol in, jui thei dol in thu sei le van pha jo kati chu. Ichihna thepna hi, numei chapang la, imo the tha tha ngai u chu. Achu nam lou chu la na. Na seidan chu platform hoi tah khat a toukhom utin athu sei lhau te na. Mo pen pen pu te tina hi chu na. Eima personal opinion mo sei sei pu te. Haosa gam ju hi vo. Iti nom a le kati tu. Ajeh chu ken tuna hi kaju lou pu chu. A development hung tah ding jeh chu, a development umna ding chu, amun chu kape thu hi na. Kaju ai pu. Nang khua nahi kha ji. Kei khua. Midang khua um thei. Koi khua jong um thei chu la chu chu. Tun jong development tamtah hung de kati. Hoilai, hoilai. Houlen phai keu kati poi na. Khu le veng inei jouse khu hi development alut lou va le. Imipi teu chu, numei chapang hoiya khangtou ta re ong. Ahile, a develop, a government chu kum dem a idam uva ahile chun, imi teu chu numei chapang ho hi, ahung peng lha til chapang ho hi, ilou te ti ham. Chong chu gel lou kho chu la. School a isol lou le thei lou chu la. Adammo hospital a kipui lou le. Min government in nadam lou lou ngo, najen dam nge ta. Ei government hospital a che lou de kiti thei bang la chun. Iti du tam kati. Hia chu thil hi gel tu dom u tin na. Thu sei u te. Ti chu kasei nom e. Nge pa ini kimuto le anom jin na. Thu jong akicheh in chaphan don ta tin na. Le, le. Cheers bol te khat vei. Cheers na. Kipa um e.